Oh Baba, uyesu funa umuntu osomthoma tumamina baba kuleli lizwe lonke tumamina we baba kubekanye nje uyesu funa umuntu osomthoma tumamina kuleli lizwe lonke tumamina we baba wasa wasa One, two, two. Kuleli selo gatuma. Baba tumamina. Kizo yenzindanto yakho tumamina. Walano. Tumamina. Baba tumamina. Hallelujah. Simbethele izandla ongonyama. Ngicela ke ubamba umuntu osecaleni kwakho. Uzawuthetha insikelelo kulomuntu osecaleni kwakho. A blessing is released. Sometimes by words. Kulomuntu osecaleni kwakho bamba nje omnye ngababambi babe baninzi bamba nje umuntu omnye. We are blessed to be a blessing. Mayibe yinto sesiqhelo se-atmosphere yakho lento yokusikelela. You are going to speak a blessing to the next person to you. Egameni likaYesu prayer.